Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma käivitan AutoCAD 2017 niinimetatud täisversiooni esmakordselt. Eelnevates videotes olen näidanud, kuidas siis tarkvara installeerida, mis on need põhivalikud. Muuhulgas olen maininud, et AutoCAD 2017 tarkvaraga tuleb ka kaasa Autodesk Recap 360, mis on siis punktipilvede eeltöötluseks ja ettevalmistamiseks kasutamaks AutoCAD 2017 tarkvaras. Lisaks ka meil on A360 desktop app, mis siis on keskne koostööplatvorm erinevate partnerite, disainitiimide vahel ja lisaks võimaldab mul ka lihtsalt backupi oma failidest Autodeski kontole ja mõistagi tänu sellele ma saan oma disaininfole, mis iganes asukohast ligipääsu. Lisaks varasemates videotes olen ka rääkinud Autodesk desktop appist, mis siis on keskne koht, mille kaudu saan ma infot enda Autodesk tarkvara uuenduste kohta. Ja see tarkvara jookseb ka taustal, mis tõttu uuenduste kohta ma ei pea ilmtingimata seda siis käivitama, vaid saan ka lisainfot siis Windowsi alumisel inforival. Aga nüüd ma jätkan juba AutoCAD 2017 tarkvara käivitamist, tehes topeltklõpsu, toimub valglaadimine ja Autodesk 2017 tarkvarade juures üheks suurimaks erinevuseks on see, et installeerimise käigus sa tegelikult ei pidanud valima litsentsitüüpi, vaid see samm jäeti vahele ja seda saad sa valida nüüd tarkvara esmakordselt käivitamisel. Kuid mitte ainult, nimelt alates 2017 versioonidest saad sa ka ümber vahetada litsentsitüübi. Tänasel päeval võib see litsentsitüüp olla näiteks siis rendilitsents või siis näiteks võrgulitsents. Sul on väga lihtne viis hüpata ühe või teise vahel. Näiteks suuremates firmades ongi kasutusel just erinevat tüüpi litsentsid ja kui ühel hetkel on võimalik ühte varianti kasutada ja teisel teist, siis on see väga suureks abiks, et ma saan litsentsitüüpi muuta, välja vahetada, ilma, et ma peaks tarkvara tegelikult ümber installeerima. Mina hetkel valin aga siit Start Trial, ehk siis käivitan tarkvara proovi versioonina. Ka see on tegelikult ju litsentsitüüp, mis tõttu ma näitan ka hiljem, kuidas on mul võimalik järgneval AutoCAD 2017 tarkvara käivitamisel uuesti näha seda aken, sest see valik jääb meelde. Ja proovi versioon teatavasti kestab 30 päeva, 30 päeva möödudes tuleb see litsentsi valik nagu nii mulle juba jälle ette. Olles valinud proovi versiooni, mulle kuvatakse ka see info siin ülal paremas nurgas, mitu päeva siis proovi versioon veel kestab. Olles varasem AutoCAD tarkvara kasutes, siin suuri erinevusi esmases vaates ei näe. Värvitoonid, nupud, vigurid on just kui samamoodi paigutatud. Kui sa oled aga AutoCAD tarkvara esmakasutaja, siis võib-olla kõige lihtsam oleks alustada löön paanilt. Võid klikkida löön siin vasakus servas või ka siin all löön, et see on keskne koht, kus sa leiad esmast infot AutoCAD tarkvara kohta, muulgas siis ka lühikesi õppevideoid, kuidas siin tööd alustada. Kui sa aga oled juba olemasolev kasutaja, siis uutest omadustest juba järgnevates videotes. Lõpetusena ma veel näitan, kuidas siis saab hetkel olevast litsentsist nii-öelda loobuda, selleks, et ma saaksin litsentsi tüüpi jällegi uuesti tarkvara käivitades valida. No, mõistagi see ei kehti proovi versiooni kohta, ehk siis kui ma olen proovi versiooni juba käivitunud, siis see 30 päeva tiksub taustal, sõltumata sellest, kas ma olen vahepeal selle nii-öelda litsentsi lahti lasknud või mitte. Aga klikides siin küsimärgi kõrval, allapool suunatud noolel ma saan valida About, Autodesk, AutoCAD 2017 ja nüüd siis klikin nupul Manage License. Ma näen, et tarkvara AutoCAD on aktiveerimata, Use a License on Trial, saan klikida Activate peal ja nüüd teavitatakse mind ka, et liikudes nüüd järgnevale töölehele, siis on mul võimalik veel ka faile salvestada, kui need failid peaksid olema mul lahti ja salvestamata. Hetkel mul ühtegi faili siin ei ole. Ehk siis klikin Activate ja mulle kuvatakse väike lisainfo, et mis moodi ma siis tarkvarast hetkel väljuda soovin. Hetkel valin Quit without saving. Tarkvara suletakse ja järgneval käivitamisel saan uuesti valida nüüd litsentsi tüübi. Nii et see kehtib ka olukorras, kus ma soovin vahetada just nimelt rendilitsentsi ja võrgulitsentsi vahel. Aga uutest omadustest juba järgnevates videotes.